Lau. Me no sa'ae irugi inötö ba wamalua kebaktian, ba da tanau manunö moroi ba Buku Zinunö nomoro 17, Yesu Gumbu Wa'aurigu, Romo We'aogu. Yesu Gumbu Wa'aurigu, Romo We'aogu, böi fatalui ndra'o, böi fatalui ndra'odo, behowu-howu. Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Tema ae wasumangeta, behowu-howu, fahakhö dödö Yesu, fahakhö dödö Yesu. Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Tema ae wasumangeta, behowu-howu, utötöna khöu Yesu, utötöna khöu Yesu, behowu-howu, be wolombase dödögu, be wolombase dödögu. Amoni'ö ndra'o, Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Tema ae wasumangeta, behowu-howu. Yesu fa'omuso dödö ba sumöndröta fefu. Yesu fa'omuso dödö. Tötöna khögu, lö saŵatö tanö bö'ö, lö saŵatö tanö bö'ö. Ya'ia razogu, ya'ia razogu, Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Yesu, Yesu, ya'e wangandrögu. Tema ae wasumangeta, behowu-howu. Mangandrö ita. Haleluya, Yesu, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Saohagölö dödöu Yesu, wondrorogöu wokubalumö ya'aga ba zi ma'ökhö. Faduhu dödöma Yesu, wa'omasimö khöma. Ömanö khöma sulö si otarai ndra'aga, So'aya. Ha fangandrö fangalulu zi tola maulö zi tanö fönama. Faduhu dödöma, So'aya. Wa no oya zi lö faudu ma zomasi ndra'ugö nifaluama, ba wehede ma fa'amuatama, ma'andrö bologö dödöu khöma, So'aya. Böi faigi ndra'aga moroi ba wangalöwölö zala, faigi ndra'aga moroi wa'omasi wa'akhö dödöu khöma. Haleluya, haleluya, Yesu. Ya'e ndra'aga, möiga mangandrö mangalulu tanö fönau. Ya'aga si no owulo orahu ba nomomu, So'aya. Mangandrö mangalulu ndra'aga tanö fönamö. Ya'ugö rorogö ndra'aga kubaloi ndra'aga So'aya. Fönu ndra'aga fa'abölö Geheha-U So'aya. Haleluya, haleluya, Yesu. Töra-töra Ama so ba zorugo, zama'ema taroma limö, ya'ugö. Bokai ba wagenonimö Ama so ba zorugo, ena'ö soruduru sorahu ndra'aga ba wamati tanö fönamö Yesu. Haleluya. Ha ya'ugö gubaloma So'aya Yesu Keriso. Haleluya, Yesu, haleluya. Mato göi ba dangau ndra talifusöma So'aya. Si lö mondrugi nasa nahia andre. Rorogö ira So'aya kubalu ira, gofu soso ira ba zi mane So'aya. Töra-töra zofökhö sangarö-ngarö Yesu, haleluya. Rorogö ira So'aya. Tufa tangau kambölö si ofönu howuhowu ba wondrorogö ya'ira. Me ya'ugö doto yaŵa doto So'aya, ba wondrorogö ya'ira. Haleluya, Yesu, haleluya. Töra-töra So'aya, ba wanema'öma dania taroma limö. Ma'andrö khöu rorogö ndra'aga kubaloi ndra'aga. Ena'ö tola manga mamadu ndra'aga ba daroma limö. Ba tola mafalua ia ba wa'aurima Yesu, haleluya. Na so göi zedöna mangalani ya'aga ba wanema'öma taroma limö So'aya. Fefu wa'abölö gafökha, fefu wa'abölö zatano, töra-töra zoganggu ya'aga tanö bö'ö So'aya. Mafofanö ba döi Yesu Keriso, do mö'andrö'ö fohalöŵö ba wa'aurima Yesu. Haleluya. Saohagölö wangandröma, saohagölö Yesu. Haleluya. Yaduhu. Tasuno Lowalangi, da talu manunö numero, buku zinunö numero 123. Aine omuso dödö. Aine omuso dödö, ba wa'abölönia, ba wolaŵa fanandraigö si so ba gulidanö. Aine omuso dödö, aine omuso dödö, ba wa'abölönia, ba wolaŵa fanandraigö si so ba gulidanö. Aine omuso dödö, aine omuso dödö, ba wa'abölönia, ba wolaŵa fanandraigö si so ba gulidanö. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli talu manunö, lö irai te'ala. Irai te'ala, lö fao khö Yesu. Lö irai te'ala, ito'ö dödömö. Tefagu khö Yesu, aogu khö Yesu. Tasuno Yesu, haleluya. Faduhu dödöda, na Yesu nawöda, na Yesu zi fao khöda, so khöda wamati, ba lö te'ala ita gofu hadia ia. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli talu manunö. Numero 267, Fa'omuso Dödögu. Fa'omuso dödögu, nitemagu khö Yesu. dödögu, salu dödögu. Nifama Yesu khögu. Andrö manunö dödögu, andrö manunö dödögu, Yesu, Yesu. Haleluya. Haleluya. Famuso dödögu. Famuso dödögu. Mitema buka Yesu. Si lö mamalö-malö. Sagötö fekoligu. Oi sahöli dödögu. Oi sahöli dödögu. Nifalua Yesu khögu. Andrö manunö dödögu, suno Yesu. Haleluya. Haleluya. Tasuno Yesu. Haleluya. Tafuli talau manunö. Numero 203. Böi manö arörö dödö. Böi manö arörö dödö, ba nösi gulidanö. Aefa ndra'ugö, aefa ndra'ugö, aefa ndra'ugö, we'aso nifa'e, we'aso nifa'e, he ya'ita talifusö. He ya'ita talifusö, si asara ohitö. Asara ohitö, amondrongo silinia. Amondrongo silinia, no sa ihaogö-haogö. No sa ihaogö-haogö, no so duma-duma khöda. No so duma-duma khöda. Ndraono Gizera'eli, nifawu'a Lowalangi. Nifawu'a Lowalangi. Ba danö Miserai, ha darua sa zondrugi. Ha darua sa zondrugi. Ha Yosua ba Kalebi, tanö bö'ö toröi furi. Tanö bö'ö toröi furi. Lö khöra famati, si manö dania ita. Si manö dania ita. Ba lö khöda famati, ha turia tarongorongo. Ha turia tarongorongo. Ha si so fa'auri. Tasuno Yesu, haleluya. Andrö, ya'ita samati ba khö Zo'aya, böi arörö ita ba nösi gulidanö, tabe'e ginötöda ba wangondrasi Ya'ia, ba wanuno Ya'ia, ba wanguma'ö haleluya. Böi mafötöda tarongo daroma Lowalangi, ba da talau manunö, fama'anöda iada'a me ulidanö so ita. Ma'anöda iada'a me ulidanö tebua ba ginötö si so ita. Oya ngawalö zalua, hali Yesu zanifaya ita. Angandrö. Angandrö fa'anö. Ohi wa'atulö ena'ö te'orifi no. Sekali lagi, fama'anöda, da talau musi döma fefu. Fama'anöda iada'a. Me ulidanö tebua. Iŵa'ö gohi wa'atulö ena'ö te'orifi nosomö. Haleluya, Yesus. Haleluya. Kesempatan untuk ba wa'anö fa'aurima andre, So'aya. Sampai tola masambut matema'ö wangawulimö kedua kali, So'aya. Na tohare ndra'ugö dania ba wamaondragö ya'aga. Samösa lö si toröi ndra'aga keluargama, samösa lö si toröi, So'aya. Si no sidang jemaat, semuanya Engkau angkat bisa bersama Engkau di awan yang permai. Haleluya, terima kasih Tuhan. Urapi kami semua. Nyatakan firman-Mu di tengah kami. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamba-Mu yang menyampaikan firman-Mu, urapi ewe ba bölö Geha Ni'amoni'ö. Sehingga hamba-Mu bisa menyampaikan firman dengan baik dan benar, Tuhan. Apa pun kebutuhan kami, apa pun keadaan kami, sidang jemaat-Mu, Engkau tolong jamah semuanya. Kami hanya berdoa berserah kepada-Mu, Tuhan, dan Engkau mengulurkan dua tangan bagi kami. Ya'aga sidang jemaat-Mu öbayoni Eheha Ni'amoni'ö göi, Ama, irege tola marongo daroma li-Mu dengan baik. Tola mengerti, tola yakin, tola percaya, tola mafalua daroma li-Mu andre, So'aya, ba wa'aurima. Bisa kami praktekkan menjadi darah daging kami, Tuhan, kekuatan kami dalam setiap langkah hidup kami. Segala kuasa-kuasa kegelapan yang mengganggu pemberitaan firman lewat roh-roh jahat, roh najis, roh ngantuk, keras hati, ribut, roh main-main, atau apa pun yang menghalangi pemberitaan firman-Mu, kami usir, kami tolak dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus yang berkuasa. Tuhan, tolong kami. Tuhan, gembalakan kami semua. Terima kasih, Tuhan. Gereja lain, persekutuan lain yang bersamaan kami ibadah melayani, Tuhan, tolong satukan dalam firman pengajaran yang benar. Dalam nama Tuhan Yesus kami mendengar firman-Mu. Haleluya. Amin. Silakan duduk ya, pada televisi. Saya ucapkan selamat sore, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita sekalian. Puji nama Tuhan, kita diberi kesempatan sebelum berdoa, sebelum kita menghadap mengalulu, kita akan mendengarkan firman terlebih dahulu. Baik, kita akan membaca firman Tuhan di dalam Keluaran 25 ayat 1 sampai yang kedua. Keluaran 25. Umede Yehowa khö Moze, imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e woboto khögu. Midozigö zi no aohagölö wanga'e." Ini tentang tabernakel. Tentang tabernakel, tentang ose wama'ele'ö. Pasal 30, faza 30, kita baca pasal yang ke-30, kita baca ayat 4 dan 5. Ayat 4 dan 5. 30, ayat 4 dan 5. Ba tou zinga andrö, ba öfo tubo ni'ogaolo dombua, ada gelang. Tubo ni'ogaolo dombua, ini kiri kanan, ba watalingania zi dombu-dombua. Jadi, kiri kanan fatambai faoma dombua, ada gelang emas. Faoma sa fatambai öbe'e naha hea-hea, ba wamahea ya'ia. Ayat 5, ba hea-hea andrö, ba bana öbe'e eu, ba öfu'u li ana'a. Ini kita belajar tentang gelang emas. Gelang emas. Ada gelang emas, gala danga ya. Gelang, ya, gelang. Gala danga berarti hawa danga. Gelang emas, gelang moroi ba gana'a. Itu di dalam mezbah dupa, ba naha wanunu moya di sini ada nanti kayu pengusung hea-hea. Jadi, hulö zi mane meja roti sama. Baik si mane naha wanunu sumange, so khönia göi hea-hea, kayu pengusung, meja roti so göi khönia hea-hea, ada kayu pengusungnya. Naha wanunu kumoyö göi ada kayu pengusungnya hea-hea, dan tawöla Lowalangi ada juga kayu pengusungnya hea-hea. Nah, jadi sama ada gelang, ada gelang. So gelang naha untuk woletakö. Jadi ada gelang si mane ba da'a, contohnya di sini, di sini sisi ini ya, sisi ini contohnya. Labe gelang ba da'a lafalefa, awena dania lamasukö dania kayu pengusung hea-heania. Jadi na lafazaŵa dania da'a, Fazaŵa dania, awena mozaŵa. Jadi tenga la'onorau secara langsung fazaŵa. Nah, ba nunu kumo ya tidak. Tapi labe'e geunia kayu pengusung labe bakha ba gelang, dumpo ni'owolo, aule cemeda dania dimasukkan, hanya lafazaŵa. Ya, lafazaŵa. Ini kita pelajari tentang gelang, gelang emas. Gelang ini bulat, bulat owulo-wulo, ini menunjuk kasih. Kasih daripada Allah, dari emas, emas murni. Kasih Allah. Ada empat gelang. So öfa gelang emas itu menunjuk, ya, empat itu empat penjuru angin. Öfa ba watalinga danö, baik itu dari timur ke barat, atau bukha ba aekhu ke numalö ba gaekhula, ya, dari miu numalö miraya. Kalau dalam tabernakel dari timur ke barat, utara ke selatan. Ada empat arah mata angin. Jadi empat penjuru bumi di seluruh dunia, di seluruh dunia, ya, kasih Allah berlaku. Ya, öfa ba watalinga danö andre di mana pun. Ya, di mana pun, di mana-mana, di mana-mana kita bisa merasakan kasih Allah. Di mana-mana, di mana pun, dalam keadaan apa pun, kita bisa merasakan kasih Allah. Ya, itu targetnya, tujuannya di mana-mana. Wa'omasi Lowalangi itu bisa kita rasakan. Kita lihat di dalam 1 Timotius. Ini tentang doa penyembahan. Ba zura 1 Timoteo 2, di mana-mana kita bisa merasakan kasih Allah. Nah, gofu aja so talifusö mau ba hili, mau ba nasi, mau ba hogu geu. Di mana-mana bisa kita alami kasih Allah. Nah, kalau kita berbicara soal penyembahan, doa penyembahan bisa dilakukan di mana pun. Nah, itu di mana-mana. Fangandrö fangalulu andre bisa dilakukan di mana pun. Nah, ada ajaran so wamaha'ö zanguma'ö, na mangandrö ita, afu alio itema gangandröwa dödöda So'aya, maka so ni'otahögö. Nah, na lö ta'otahögö da'ö, maka lö alio itema gangandröwa dödöda. Nah, salah. Hewisa na mena'ö ma so ngarö-ngarö dödöda yaŵa ba hogu geu so ita. Harus otahögö ua ejo so? Ha, harus la'otahögö Yeruzalema, so zanguma'ö. Ha, si mane agama tetangga, na mangandrö agama tetangga da'ö, na faigi arah mata angin ejo so, arah kiblat ejo so i'otahögö da'ö. Ha, la'otahögö khöra da'ö. Ha, khöda lö perlu. Lah, na ba dalu nasi so ita, na ba lala so ita ba honda ita, mangandrö-ngandrö dödöda toholo So'aya, so ngarö-ngarö dödöda ba perjalanan. Moso, moso, moso otahögö da'ö. Futa ndra'ugö. Nggak bisa. Ha, itu sudah salah. Ya, harus, ya, itu kadang logika manusia. Tapi ini dinyatakan kasih Allah, fa'omasi Lowalangi bisa di mana pun di dunia, dalam keadaan apa pun bisa kita rasakan. Haleluya. Artinya doa penyembahan, fangandrö fangalulu, bisa di mana saja. Gofu aja so bisa berdoa, bisa menyembah. Keadaan apa pun bisa. 1 Timotius 2 ayat yang ke-8. 1 Timoteo 2 ayat yang ke-8. Ayat yang ke-8. Imane, ba da'ö zomasido, mangandrö ndra matua, ini laki-laki. Laki-laki di dalam Korintus dikatakan kuat, abölö. Nah, mangandrö ndra matua, gofu heza so ira, di mana pun, di mana-mana. Gofu heza so di mana-mana, mangandrö di mana-mana, lafazaŵa danga ni'amoni'ö. Ah, ini doa penyembahan, mengangkat kedua tangan. Si lö fönu, si lö faguagua sa, mengulurkan tangan. Ini doa penyembahan. Nah, ba ayat 1 moroi yaŵa, itu ada tingkatan doa, doa permohonan, ucapan syukur, doa syafaat. Di ayat 8, di situ ada doa penyembahan, mengangkat kedua tangan, menyerah. Ah, terserah ndra'ugö So'aya. Böi ba zomasi wa, terserah ndra'ugö So'aya. Böi somasi ndra'o, somasi ndra'ugö manö, terserah ndra'ugö So'aya. Terserah. Nah, itu doa penyembahan. Menyerah, berserah, terserah Tuhan sudah. Nah, di mana-mana, gofu heza so. Di mana pun bisa berdoa. Nah, sedang muhalö-halö ita ba laza, bisa berdoa, mangandrö-ngandrö, haleluya. Tolo So'aya. Daripada pusing ita pikirkan keuangan, berdoa. Daripada pusing kita memikirkan penyakit, berdoa. Sedang tidur aja, haleluya. Haleluya. Nah, bisa berdoa. Biasa so otahögö da'ana, otahögö contohnya, otahögö gatumbukha. Ya, berarti futa'ö ba wemörö. Na ba honda so ndra'ugö si numalö miraya, futa'ö otahögö gatumbukha sakali. Nggak bisa. Si manö na mohalöŵö ba laza. Di mana pun bisa. Empat penjuru mata angin sama. Ada kasih Allah. Haleluya. Sedang bekerja bisa berdoa. Sedang jalan bisa berdoa. Dalam keadaan apa pun kita bisa berdoa kapan saja. Situasi apa pun bisa. Kita akan lihat ada beberapa contoh. Nah, kita akan lihat beberapa contoh orang yang berdoa menyembah kepada Tuhan. Ya, kita lihat ada beberapa contoh orang yang berdoa menyembah kepada Tuhan. Ya, ada beberapa. Nomor 1, Ayub, Yobi. Yobi faza 42, Ayub 42. So beberapa niha da'a mangandrö ira. Ini Ayub menghadapi kehancuran. Nikah, iraononia habis mate. Urifönia habis mate. Göna ia fökhö bo auri. I'o'aya ia fo'omonia, i'o'aya wamatinia, akha mate öi. Hadia manö khö Lowalangi, fangandrö-ngandrö. Ayub berdoa. Nah, kita, keadaan kita seperti Ayub berdoa. Dalam keadaan apa pun bisa berdoa. Yobi 42, Ayub 42, ayat 5 dan 6. Ha turiamö nirongogu mege, ba ia'e ba no i'ila'ö hörögu, selama da'a ha turia, tarongorongo. Selama da'a ha taroma li, tarongorongo. So wamakao, so röfa, so wanandraigö, so wolohi. Tapi suatu waktu, ta'alami, falukha ita. I'ila höröda, oh, da'a ia röfa. Da'a ia wamakao. Da'a ia wolohi. Ha, i'ila höröda. Ha, ayat yang ke-6. Andrö ufuli ligu cabut ba mangesa dödögu ba gawu-gawu khö ba banawa li. Dia duduk di abu, di debu, ba gawu-gawu, dadao ia sa'ae. Berkabung. Na dulu ira no Gizera'eli, dulu na so zabu dödöra, mudadao ira tou ba nawu, mudadao ira ba gawu-gawu, lafake nukha goni-goni. Ha, la'onukha goni-goni, labe'e nawu ya ba högöra. Tandra wa'abu dödö da'ö, mudadao ira tou ba nawu, ba danö. Tandra wa'abu dödö, berkabung. Nah, ini juga Ayub duduk di debu, berkabung, berdoa, "Eh, So'aya. Selama da'a ha urongo-rongo manö daroma limö andre. Ternyata ya da'a i'ila hörögu. Ahori ndraonogu mate, ahori urifögu, hadia nibalua." Ya, tinggal berdoa. Haleluya. Nah, ketika diberkati, ya, berdoa menyembah. Ketika juga ada masalah, berdoa. Nah, berdoa. Ada krisis. Kenapa? Dulu ini Ayub merasa benar sendiri. Sampai merasa benar, abölö benar ia moroi khö Lowalangi. Tafaigi faza 32 atau. Dikoreksi, dihajar. Nah, memang na ba faza 1 diakui Ayub ini niha satulö, niha si sökhi. Nah, tapi so kelemahan sampai merasa benar sendiri. Nah, merasa benar, benar samösa. Yang lain salah, dia benar. Ini, yang lain salah, dia benar. Kita lihat pasal 32, faza 32. Imane. Ba me lö sa'ae ladema-dema li Yobi si datölu andrö, me ibu'a-bu'a manö ba hulunia, mofönu Gelihu andrö ono Barakheli, banua Busi. Ma'uwurami khö Yobi. Khö Yobi mofönu ia, me no si fabu'a-bu'a khö Lowalangi. Fabu'a-bu'a khö Lowalangi. Merasa lebih benar dari Tuhan. Ini kekurangan wa'abunia. Ada dihajar sampai habis. Nah, mungkin kadang-kadang kita juga fabu'a-bu'a. Ya, berdebat dengan Tuhan. Taroma li bukan untuk didebat, tenga untuk lakritik, tapi untuk dilakukan, lafalua. Haleluya. Ya, ada berdebat soal daroma li. Oh, ini soal, ada sekarang soal baptisan. Ladebat. Nah, fabu'a-bu'a. Oh, da'a zi benar. Ayo, samösa. Da'a zi benar. Salah khömi, afigi khöma, da'a zi satulö sa. Bukan didebat. Lö moguna tafabu'a-bu'a. Tola manö dania zara lafabu'a-bu'a, aukhu. Emosi, fa'udu. Firman nggak usah didebat. Si samösa iŵa'ö, ya, kalau di kita diajarkan perempuan tidak boleh mengajar, tidak boleh memerintah laki-laki. Tebai mamahaö ndra alawe, tebai ifatörö ndra matua. Ada juga yang lain mengajarkan. So göi danö bö'ö ifahaö, tola le mamahaö ndra alawe. Nggak usah didebat. Nah, böi tafa'abu'a-bu'a. Böi tafa'abu'a-bu'a. Ya, nanti cuma jadi masalah. Abu dödöda. Lö ta'ila mangandrö, emosi ita. Bersaksi, fatunö zindruhu, laterima, oke. Lö göi laterima, oke, lö masalah. Yang penting sudah kita saksikan, tafaduhu. Haleluya. Ah, begitu, fatunö, da'a zi benar, sesuai dengan Alkitab, bukan sesuai organisasi. Nah, sudah diterima, oke, tidak, ya sudah. Nah, menghadapi kehancuran nikah, menghadapi masalah-masalah ba keluarga, menghadapi istri. Tadi itu kalau kita lihat di pasal 2, imane dania fo'omonia khö Yobi. Ya mate. No khönia sa'ae khö Lowalangi andrö. Menghadapi istri, menghadapi soriyomoda, menghadapi keluarga, nah, tinggal berdoa. Ha bisa kita fabu'a apa? Tafalalawa, niha si lö fa'aboto ba dödö. Haleluya. Lebih baik berdoa, mangandrö. Amin. Nah, aku dah, no saya mangandrö, no ibadah. Ada mana mati. Tak usah dilawan. Nah, udah berdoa. Haleluya. Sudah. Nah, begitu. Nah, dalam keadaan apa pun ya tinggal berdoa. Menghadapi kehancuran nikah, gagal, krisis, habis hartanya. Ahori gokhöta, mungkin uang tipis, pendapatan sedikit, pengeluaran banyak, ya berdoa. Abölö lala mangalui, ekonomi susah, tinggal berdoa, haleluya, menyembah. Nah, kita lihat pasal 42 ayat 10, faza 42 ngawai 10. Kalau bahasa daerah, kalau tidak salah dia bukan pasal ayat 10. Ya, kita lihat. Oh ya, ayat yang ke-10. Iya, iya. Yobi 42 ayat 10. Ayub 42 ayat 10. Ifadöhö wamakao Yobi andrö Yehowa, me no mangandrö ia mege, me no mangalulu ia sembuh. Me mangandrö ia salahi zi fahuwu khönia. Ifabali sa'ae khö Yobi fefu zi so khönia föna. Ifabali sa'ae. Dua kali lipat. Nah, dua wineta ibe'e, kalau bahasa Indonesia dua kali lipat. Nah, diberkati dua kali lipat. Makanya jangan takut. Wah, karena di pasal 1 la'akui, Yobi andrö niha satulö, saleh, benar. Saleh, niha satulö, saleh itu orang beribadah. Niha si beribadah, niha si sökhi amuata. Asese itolo zi numana. Tapi suatu waktu habis. Nah, jangan takut kalau kita ibadah. Kalau kita mau ita ibadah harus, mungkin kita kehilangan yang jasmani habis. Ah, oh, no benar, no ibadah habis. Ah, seperti Ayub diizinkan. Lö toröi möi ma'ifu. Iraononia lö toröi habis. Okhötania lö toröi habis. Ah, berdoa biar lebih tekun, ena'ö lebih oya mangandrö nasa. Haleluya. Lebih banyak berdoa. Dan Tuhan tidak pernah menipu. Lowalangi lö pernah falimo. Lö pernah ilimo. Di situ ifabali khönia. Itu dua kali lipat. Iraononia ifuli mangawuli. Okhötania na tafegi dania na tabaso misi tounia, dua wineta ba oya gurifunia. Kalau dulu hanya 500, misalnya, ha 500 khönia biri-biri, dua kali lipat, 1000, ifangawuli So'aya. Melimpah. Kalau sekarang izinkan habis, habis, oh, no ibadah, rugi, tinggalkan pekerjaan, tinggalkan semua, dikorbankan. Wah, habis, habis. Tidak ada yang tinggal. Nah, berdoa. Banyak berdoa. Oya mangandrö. Banyak berdoa. Ya, menghadapi istri, banyak berdoa. Berdoa, ngandrö salahi. Si mane Yobi mangandrö ia salahi niki. Faza tölu, doakan. Tola So'aya wo'omogu, So'aya. Ena'ö tola ahatö ia ba khöu. Hana hedinia So'aya iŵa'ö, ya mate'ö. Röi Lowalangi. Doakan. Menghadapi suami, menghadapi istri, doakan. Tolo wo'omogu, tolo ndrongagu, So'aya. Tolo ndraonogu, So'aya. Uŵa'ö ibadah lö möi. Uŵa'ö melayani lö möi. Ke mana-mana sudah pergi. Tidak bisa diarahkan. Doakan. Biar bisa satu. Amin. Amin. Biar bisa satu. Betapa bahagianya kalau dalam rumah tangga ada kesatuan. Sebuah suami, istri, anak-anak menyatu semua di dalam Tuhan. Kita berdoa. Kami juga di keluarga masih ada yang belum tergembala. Nah, kita doakan, saya juga berdoa untuk keluargagu göi. Masih belum juga ada yang belum tergembala. Kita doakan sama-sama. Masing-masing ba keluargada mungkin so zi lö tergembala iraonoda. Doakan anak-anak. Suami, doakan. Mungkin orang tua, doakan orang tua, so ya satua lö si tergembala. Doakan biar bisa menyatu. Nah, itu tugas kita berdoa. Nah, berdoa. Pasti akan Tuhan tolong. Ya, untuk jemaat juga kita doakan, masih ada yang belum tergembala. So lö-lö zi bongi, so göi zi lö möi-möi. Ya. Maafkan, kita doakan semua biar bisa satu. Sekarang masih banyak kelemahan. Oh ya, kelemahan. Tapi lewat doa, nah, nanti bisa dipersatukan, dipulihkan. Nah, ipulih-ipulihkö Lowalangi. Yang tadinya sudah hilang, ifangawuli si mangawuli. Haleluya. Tidak hilang selama-lamanya. Tidak hilang. Nah, yang tadinya tidak kelihatan, ifangawuli So'aya zui. Nah, habis anak-anaknya, ifuli fangawuli zui. Diganti. Nah, begitu ada pemulihan kembali. Itu Ayub dipulihkan dua kali lipat. Kedua, Yunus, Yona. Ini Yunus, dalam kitab Yunus, Yona faza si 2 ayat 6. Yona 2, Yunus pasal 2, 6 sampai 10. 6 sampai 10. Ini Yunus tenggelam, merosot. Irege itulö ia i'a. Börö wa lö molo'ö, börö lagu-lagunia lö molo'ö. Ahöndrö. Yobi mege merasa benar. Wah, benar. Wah, apa firman? Ada mana daroma li da'ö. Kok lama sekali? Kok diingat-ingatkan, kok ditegur-tegur? Berbantah. Bersungut-sungut, mukeke-keke. Mungkin lö iŵa'ö, tapi bakha ba dödö. Hadia ni'era-era dödö iŵa'ö. No i'ila sa'ae. Hai, so bakha ba dödö. Mukeke-keke. Lö ta'ila mangandrö, na so zi keke-keke bakha ba da'a. Lö ta'ila mangandrö dania. Terganggu hati maksudnya. Terganggu hatinya, mukeke-keke, bersungut-sungut. Ya begitu, merasa benar. Wow, ba ginötö mendengar firman, coba na no bersungut ita ba ginötö firman. Wah, ada daroma li. Percaya tu, lö masuk sa'ae daroma li. Tenga sa'ae taroma li ni'era-erania ba dödö na no sa'ae berarti sa'ae. Ada taroma li da'a. Lö masuk sa'ae. Mungkin ara, mungkin ABI, atau apa. Ada taroma li. Ada pelayanan. Lemah bahasa Indonesia. Börö wa lö molo'ö. Juga Yunus tenggelam. Tenggelam. Mege merasa benar, bersungut. Yunus tenggelam. Yona 2 ayat 6 sampai 10. No te'u'u ndra'o ba nasi. Mangandrö ia da'ö, dari ayat 1. Ya. Da'ö baso ayat 1 tö. Ba ifatörö gi'a sebua Yehowa ba wanölö Yona. Ba tölu ngaluo ba tölu bongi Yona ba dalu gi'a. Mangandrö Yona ba dalu gi'a andrö khö Lowalanginia Yehowa, dan seterusnya. Mangandrö ia, bakha ba dalu gi'a, dalam perut ikan dia berdoa. Eh, Lowalangi tolo. Ana zangila-ngila sa'ae ba dalu gi'a. Na so zahöndrö ba nasi manö lö oroma sa'ae. Ya, uras dögö mane, no sa'ae bilalu sa'ae. Apalagi da lalui pun lö oroma bakha ba dalu gi'a sa'ae, no latelan. Hana zangila ba zanguma'ö lamane, masih hidup nasa, auri nasa dauli. Nah, nggak ada lagi harapan ini. Tapi sekalipun bakha ba dalu gi'a, masih bisa berdoa. Haleluya. Masih bisa berdoa. Na si mane niha gulidanö niŵa'ögu mege no andrö mangandrö ira harus la'otahögö ba Yeruzalema. Awena mangandrö ira. Laba bakha ba dalu gi'a ba dalu nasi. Ejo ila, ejo suka mo Yeruzalema na. Ina lö ifondrondrongo Lowalangi gangandrö dödögu andre. Otahögö, ejo ni'otahögö. Nggak bisa. Nah, ini doa penyembahan, fangandrö fangalulu mege no, maupun si mane Yobi, bisa berdoa. Si mane Yona ba dalu nasi pun, bakha ba dalu gi'a pun, masih bisa berdoa. Sudah tenggelam, rohaninya merosot. Ya, börö wa lö molo'ö da bandel. Ya, bandel. Anak-anak Tuhan jangan bandel. Ya, bandel. Pelayan-pelayan bi bandel. Laŵa'ö khönia, "Ae ba Niniwe," no möi ia ba Damaseko. Laŵa'ö khönia, ada menanya contoh ni oda sederhana. Laŵa'ö khönia, ada, ono ifabö'ö khönia. Tidak sejalan. Tidak sejalan. Bandel. Ya, tidak dengar-dengaran. Jatuh, merosot. Tenggelam. Ayat 6, toto hubungan denia da. No te'u'u ndra'o asi, irugi nosogu. No ifasui ndra'o hou. No iböbö högögu du'u ba nasi. No numalö si tou ndra'o, no numalö si tou ndra'o. Fondrege daya-daya hili. Ya, ba fondrege si tou no ahöndrö da'a sa'ae. Ilazi ndra'o tanö si lö mamalö-malö. Ba no ösöbi yaŵa nosogu moroi ba gohogoho ya'ugö Lowalangigu Yehowa. Mangandrö ia no ahöndrö, tapi no fuli ö'ohe si yaŵa zui so. Me no aragu-ragu bakha dödögu, ba itörö tödögu Yehowa. Ba irugi ndra'ugö fangandrögu ba gosali andre khöu ni'amoni'ö. Na kadang faterasu khöda wa'aragu-ragu. Na mangandrö. Haniha zi tua manolo da'a? Hakhö uŵa'ö wa tulosa. Maupun mo'ao-ao ia si tou ba dalu nasi. Maupun mo'ao-ao ia ba dalu gi'a. Haniha zamondrongo? Nggak ada yang bisa menolong. Mungkin katakan, mungkin, oh, ilaŵa mena'ö contoh. Wah, na mungkin mena'ö masih auri ia bakha ba dalu gi'a ya. Oh, mungkin so ni'ohinia mena hadia ifegi pale-pale giu, na hadia mena so bakha ba dalu gi'a do hadia. Ire'a mena dalu gi'a do, ina mia baero. Ibunu gi'a do mena bisa carania. Mungkin mena bisa. Tapi bakha ba dalu nasi nasa. Bagaimana dia bisa hidup? Belum ada jaminan. Nah, tapi lewat doa, fondrege daya-daya turun sudah. Tapi diangkat. Mangandrö. Ayat 9. Si olembai adu faya andrö ba la'ositengagö wa'ebua dödö andrö zi falukha ira ena'ö. Ba ya'odo, ba u'ebua'ö ligu wangandrö saohagölö khöu. Ufosumange ndra'ugö. Hadia nifabu'ugu, ba ubu'a. Ha, hadia nifabu'ugu, ba ubu'a. Khö Yehowa i'otarai wangorifi. Ba ibe'e li khö gi'a andrö Yehowa, ba i'uta'ö baine Yona. Nah, ini kasih Tuhan, wa'omasi Lowalangi. Masih irasoi nasa Yona. Sekalipun ba dalu gi'a, ba dalu nasi, masih tola irasoi nasa wa'omasi Lowalangi. So nasa wa'omasi Lowalangi khö Yona. Lö mate. Haleluya. I'uta'ö, itura'ö mege Yona andre baine. Ba ngöfi. Haleluya. Bayangkan mena na i'uta'ö ba dalu nasi. Ba dalu nasi i'uta'ö. Ba zi so bade, ba zi so dulu. Kalau moroi ba dalu gi'a ya tetap masih so nangi so bade. Tapi ini ba ngöfi itura'ö. Itu kasih Tuhan. Itu kasih Tuhan. Itu kasih Tuhan, masih ada kasih. Ya, itu masih ada kasih. Jangan sampai bandel, tidak taat, lö molo'ö. Hamba Tuhan, pelayan Tuhan. Ya, dengar-dengaran. Nah, Yona lö molo'ö talifusö. Laŵa'ö khönia, "Ae layani, ae melayani ba Niniwe." Oh, tidak mau. Börö so wa'aragu-ragu dödö. Börö niha Niniwe niha si lö sökhi. Na möi do dania ba da'ö, ma dania. Börö niha si lö sökhi Niniwe, aföli Lowalangi. Aföli Lowalangi, mane lahuku sa'ae no, habis. Nah, habis. Ayo na atau ni, na möi do ba da'ö dania, inae, niha si lö sökhi ne soma. Habis so mane bertobat. Mane ada aku bertobat ini, au gini dong. Niha si lö sökhi. Betul-betul orang yang jahat Niniwe, sampai Tuhan pun marah. Nah, Tuhan marah. Nah, Yona, Yunus tidak taat. Nah, me no ahöndrö awena mangandrö to. Nah, kalau juga kadang kita tidak taat, kadang juga melawan, kadang tidak dengar-dengaran. Ayo berdoa. Merosot lo alö rohani na lö molo'ö. Melawan, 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 merosot alö. Melawan. Merosot. Lalaha razaki dania gi alö. Fangandrö gi dania alö. Alö. Na lö molo'ö tidak dengar-dengaran alö. Fa'ohahau dödö alö, berkurang alö fefu. Alö. Berkurang semuanya. Yona faza 3 ayat 1. Nah, Yona faza 3 ayat 1. Me no i'akui, iŵa'ö mege ba da'ö ifabu'u. Ba fefu nifabu'ugu ba ubu'a. Nah, ini nazar, ada nazar. Nah, me gara-gara so nifabu'uda, kita kadang da'ö kan. So, na alö dania wokhögu So'aya, ba möido ibadah ba gereja. Lafalua, na so gamabu'ula li. Nah, lafalua. Fo'ömö dania da'ö. Na dania ibokai lala dödögu andre So'aya, itolo ndra'o ba ngarö-ngarö dödögu andre. Nah, asese zi manö ba ginötö tola zi lö da'ö. So gamabu'ula li. Ba ufalua dania daha So'aya. Iŵa'ö ba zura Pengkhotbah sangombakha na lö sala. Atulö sa, imane, böi fomahaisi bernazar, böi fomahaisi be'e gamabu'ula li khö Lowalangi na lö öfalua. Mendingan böi öfabu'u nai, öfalua manö. Daripada no tafabu'u lö tafalua. Dania atö na naik kelas ndra'odo, sungguh-sungguh ndra'odo ibadah sa'ae. No naik kelas, ya si mane ya, lö sungguh-sungguh ibadah. Tobali fo'ömö dania. Na dania ibokai lala dödögu So'aya, maka molölö möi ndra'o gereja. Maka sungguh-sungguh ndra'o mangandrö sa'ae So'aya. Na itolo dania ndra'o So'aya, maka mungkin na ibokai lala harazakiku, maka dania ube'e korbanku dania untuk, contoh, ube'e korbanku untuk, mungkin na u'öli kurusi ba gereja. No ifowuya So'aya itolo, ya, dari faigi-faigi, eda, ayo saya dah. Lö jadi. Ya mendingan nggak usah bernazar, tobali fo'ömö. Dosa, tobali horö föna Lowalangi. Ah, tobali isugi dania. Isugi, tobali isugi lö. Tobali fo'ömö da horö. Ada dosa. Ah, Yona, i'akui, imane hadia zi no ufabu'u, ufalua sa'ae. Ah, ifabu'u mangawuli mia ba Niniwe. Möido ba Niniwe sa'ae So'aya, ufada resiko, möi ia. Haleluya. Haleluya. Ah, dulu pernah ada begitu. Möi-möi ia ibadah, möi ia ibadah, tapi itörö tanö. Ada sekitar berapa kilo ya, jauh. Berapa tahun ibadah itörö tanö. Ladi hodra. Mangandrö, So'aya na so hodra, lalagu ina möi ibadah mena. Ba lala wahalöŵö göi. Untuk ibadah nomor satu. Mangandrö. Lö ara so hobi bukai So'aya. Orangnya setia. Ibe hodra So'aya. Setia. Nah, me inötö itörö-törö tanö talifusö sebelum ibadah, no tohare ia. Wona so ia. Lalu si mulai ibadah no so. 15 menit, setengah jam sebelum ibadah sudah. Nah, no la'öli hodrania, setia juga. Lö ara, lö ara, lö ara, berarti ke lain. Jadi pas-pas jam ibadah, mana tohare pas jam ibadah. Lama-lama, lama-lama. Nah, terlambat, terlambat. Lama-lama, lama-lama. Nah, itu sekali möi ibadah. Ya, siapa kena gembalania? Ini betul. Hana jarang ibadah ya dah. Ini fau so lalamu. So, dah. Udah disewa. So, nifasoku mege ibadah ba terlambat dulu. Lö fakhang ibadah saya. Lö möi ibadah mangau. Mege me lö hadöi, sanörö tanö mege bisa. Lah, me no tefao. Nah, ini juga dijaga semuanya. Jangan terlena, böi arörö ita. Haleluya. Haleluya. Ya, böi arörö terbuai ina. Ami dulu dah suama. Böi arörö terlena. Jangan terlena kalau sudah diberkati. Nah, Yunus ada sini fabu'u dilakukan ayat yang ke-1. Nah. Ba ifuli humede Yehowa khö Yona imane, "Faoso ae ba Niniwe," dua kali dah. "Banua sebua andrö turiagö khöra niŵa'ögu khöu." Ba maoso Yona möi ia ba Niniwe, i'o'ö niŵa'ö Yehowa khönia. Nah, möi ia ifalua sa'ae. Ba no banua sebua sibai Niniwe andrö tölu ngaluo fofanö wa'anau. Ba ibörötaigö Yona itöröi ngewali banua, ma'ökhö fofanö mangombakha imane, "Ha tö 40 wongi, ba adudu Niniwe." Khotbah ia da. Khotbah, adogo-dogo talifusö. Ha tö 40 wongi, ba adudu Niniwe. Ha da'ö khotbahnia. 40 wongi, adudu Niniwe. Ayat 5. Ba faduhu dödö banua Niniwe khö Lowalangi. Laŵa'ö wamoni ba la'obaru-baru ba wa'abu dödö. Satua iraono. Termasuk na misto pun dania urifö pun göi fuasa. Betul-betul wangesa. So dua buah gendang da'a talifusö. Yona, kadang-kadang ia da'a, Yona, ha sakali khotbah ia. 40 wongi tö adudu Niniwe. Hancur. Awö ada khotbahnia. Na tabaso cerita mitonia, 120.000 niha. Haniha da'ö ya? 120.000 niha bertobat. So mamalali nera-era. Bertobat. So dua buah gendang da'a alua talifusö. Kadang pertama dari enoni Lowalangi ua. Ia da'a, jangankan sakali, tobali ia da'a. Na melo da'ö sakali, sakali ifa'ema daroma li Lowalangi Yona, 120.000 niha mamalalini era-era. Ia da'a, 120.000 kali mane lafa'ema daroma li andrö, sama sala samalalini era-era. Na 10 kali möi ibadah, tölu kali saminggu ibadah, lö manö perubahan. Hadia börö? Na melo da'ö sakali, lafalalini gera-era. Röi sa'ae na horö bertobat. Wah, bertobat. Lafalalini berubah. 120.000 niha. Ia da'a, 120.000 kali khotbah-khotbah. Saminggu manö tölu kali ibadah ita. Ya, ya. Sara wawa, kali dua kali. Akha ba zi döfi, kali 50 minggu manö. Maka dah, 12 kali 10, 10 wawa, 120 kali. Hah? 120. Ha, berarti so dua wawa tö. Hah? Ha. Bayangkan. Itu hanya 1 tahun ya. Hawa kali ibadah ita bakha ba zi döfi. 100 lebih. Katakanlah otomatonga ija nasa Natal. Ha, ija nasa inötö Paskah. Ha, inötö wanema geheha ni'amoni'ö, tenga hari Minggu dan di luar hari Minggu. Dan nasa naso ibadah keluarga. Katakan kurang lebih lah 150 kali si döfi. Semua zi berubah zi toya ia. Bisa kira-kira. Ya, ita si no mane mafamaha'ö. Maka fakhi. Sudah berapa tahun kita dalam pengajaran? Mulai dari gereja ini berdiri, hamba Tuhan terdahulu enoni Lowalangi si oföna bertobat, bertobat, ifa'ema daroma li. So perubahan kira-kira. Ha. Atau mungkin si main dari mana? So dua gendang hadia, hana wa tola alua zi mane da'ö. Pertama, moroi ba khö genoni Lowalangi. Na lö göi samalalini era-era genoni Lowalangi, maupun fameha-meha si mane da'ö, ya, moroi ba zama'ema manö pun si mane da'ö. Bagaimana berubah yang lain? Sama'ema manö, lö berubah. Da'ö gendang pertama. Moroi ba zama'ema. Yona, me no bertobat ia, khotbah, langsung bertobat. Haleluya. Ha, mulai dari sama'ema ua lakoreksi. Jangan-jangan bisa sama'ema taroma li ate göi. Ha, huo, huo. Hanya kebiasaan yang penting, wai la sampaikan firman. Bisa. Ada dan ini hal yang mengerti, lö ada bertobat, nggak berubah. Itu pertama. Kedua juga bisa. Hamba Tuhannya sudah bertobat, jemaatnya zabe'e tödö, zabe'e högö. Bisa juga. Mau bagaimanapun sampai keluar, mau bagian dari televisi, wah, dari televisi. Roi bato. Wah. Na no abe'e maka di talinga, abe'e tui-tui. Ah, oh, mana-mana, bah. Jauh ini. Bisa, lengat, batu sa'e rui. Ah, nggak apa-apa, Bu. Ya, tetap juga. Si pertama moroi ba genoninia, lö bertobat, ya, lö hadöi tefalalini. Kedua dari jemaatnya. Labana no faoma, enoninia göi lö bertobat, jemaatnya göi lö bertobat. Lah? Itu malu. Habis. Habis. Nifakiko talifusö. Ha. Nifakiko. Nah, ayo, masih ada kesempatan berdoa. Si mane Yona sudah jatuh, gagal, aduh, salah. Ayo. Kita pelayan-pelayan berubah. Ayo berubah, pelayan. Böi sampai alua sa'e böji-böji ue sa'e lafalisi yo tali gahe tahu. Lafa'oli böi sa'e. Na no ingat ke taroma li andrö ya'i, böi, ah, baga weda. Si mane na lategu ndraono lö. Böi. Ifuli aja. Böi. Na lö mamondrongo, lagohi hewisa. Böi. Tatu na itugu lö mamondrongo sa ifuli-fuli ya, labe ma'ifu göi. Ala böi. Ah, lö gerongo göi. Ai fada si dani talifusö ilulu. Terserah. Böi anöi-nöi aturu tou. Böi anöi-nöi, mungkin rongo. Lö mamondrongo ara, la, böi anöi-nöi. Ai berarti gabe ma'ifu. Nah, be lö halus, pertama be, alabu dania nu'u. Nah, lö mamondrongo berarti gabe, böi anöi-nöi. Ai khö tou. Lö rongo ya nasa. Ube khöu, nah, tapi ha fehede. Ube khöu, lö nasa. Ha fehede. Si dudu lö mamondrongo, ah, labözi seha. Lö gerongo li dada buade. Ah, ba na si dudu bandel, imane se ba Zafreni. Lawa. Ate taru pagi, ate taru pagi. Na taru oto ya taru oto. Ilulu sai terserah kau. Mana si dudu sai. Mau tetaru, mau atoru, mau alabu, terserah sai. Ahori sai panjang sabar, ya sudah, baik. Akhirnya taru badangan selesai. Nah, begitu juga tonton. He, aku, he. He, yoku, ingat-ingat. Kadang na mai-mai fode, Pak. Oh, hala kohasi mangawuli. Ah, böi talifusö. Ofeta böci-böci ue dania. Ah, böci-böci, böci. Habis sampai si mane ona. Ma tabalo-baloi ba lazi töli ita ia sekali ua. Ha? Tabaloi ba lazi töli ita ia. Tabaloi ba lazi atoru ita sto. Habis. Tabaloi ba lazi hajar si mane yowi habis. Awena dania mengaku, So'aya, tetap buat telauri, So'aya. Awena mengaku. Tabaloi ba lazi ahori ndraonoda, ahori guriföda, habis fefu. Lö toröi hadia dia zai. Sampai tenggelam pun. Böi tabaloi ba lazi dihajar habis-habisan. Na ya ifolinga-linga, ya. Haleluya. Haleluya. Nah, begitu. Amin. Amin. Ya, masih bisa berdoa, menyembah. Aduh, Tuhan, sudah tenggelam. Ya, berdoa. Berdoa. Nah, berdoa, menyembah. Kemudian, ketiga. Ketiga. Ini ketiga, Daniel. Daniel dibaca, ya, Daniel. Sama-sama dikoreksi, kita dikoreksi saat ini juga. Ya. Kita dikoreksi Daniel 6 ayat 11, 12. Daniel 6, 11, 12. Ini yang ketiga. Si oföna mege Yobi. Hadapi habis. Pada kedua Yona. Habis juga, tapi bisa masih tola mangadu nasa. Mangadu. Danieli, ba dögi zingo. Si zingo nada, barani si mane Danieli, igohi göi wa'atulö. Heŵa'ae ba dögi zingo, itolo Lowalangi. Nah, sekalipun bakha ba dögi zingo, masih bisa ditolong. Nah, sudah, waduh, habis ada, zingo andre zamakiko da, musuh. Ya, musuh, data begitu. Danieli 6, ngawua zi 11, 12. Tetap mangandrö ia. Ba me irongo Danieli, wa no mube'e goruisa andrö, ba möi ia ba nomonia, ba no teboka zandrela ba mbate'e ba zi sagötö khönia. I'otahögö Yeruzalema. Ba me dölu ma'ökhö, ibadöduhini tou zalo, mangandrö ia khö Lowalanginia, ba isuno Lowalangi, lö ibulö'ö zi no to'ölö ya'ia. Tölu kali ma'ökhö, ituhi dania, mangandrö mangalui, berdoa. No laŵa'ö ba da'ö sebelumnya. Na so zama saongarö-ngarö dödö gofu ha'ökhö, he khö Lowalanginia, ba niha gulidanö. Selama barö ginötö da'a, kecuali khö razo, latibo'ö ba dögi zingo. Ha, atau zamegi-megi kesalahan-kesalahan Danieli da'a, talifusö, lafiki. Hadia kesalahan Danieli hadia sa? Lö lasondra. Hawe ada so kesalahannya dalam ibadah. Nah, lajebak dia ba ibadahnya. Iya, asese mangandrö tölu kali. Ba zi ma'ökhö. Me no irongo Danieli da'ö, me no labe larangan, tebai mangandrö, tebai lafasongarö-ngarö selama da'a. Hauga berapa lama itu saya? Ya lupa berapa lama. Tebai lafasao ngarö-ngarö dödö kecuali khö razo. Maka latibo'ö ba dögi zingo. Danieli di halifusi. Mangandrö yawi. Tetap li bulö zi to'ölö ya'ia. Sekalipun diancam, lafeta'u. Haleluya. Berdoa. Mungkin kita diancam, bisa saja lafeta'u ita. Ah, coba ibadah. Lakarogo ita, lafeta'u ita. Ah, ibadah na sa'ae. Ah, ibadah. Melayani na sa'ae. Lafeta'u ita, la'ancam ita. Hadia ata'u ita kira-kira? Ai, ai, bisa ibadah wi. Ibadahnia. Iraku ndra'o zingo. Ya sudah, urusan Tuhan. No era-era So'aya sa. Na imane mate ba bawa zingo, mate ba bawa zingo. No era-era So'aya imane mate bakha ba dalu gi'a, mate ba dalu gi'a. No era-era So'aya imane mate börö wa'auri, mate börö wa'auri. Lö masalah. Na imane So'aya mate yaŵa ba röfa, ya sudah mate ba röfa. Soal wa'amate urusan Lowalangi. Haleluya. Haleluya. Itu urusan Tuhan. Makanya kami juga pernah dulu, ini kesaksian. Karena dalam jemaat ada pernah kami sampaikan dulu. Ba jemaat si pernah melayani. Pelayan, na terlambat, maka digantikan, iganti ke tanö bö'ö untuk melayani. Nah, satu waktu samösa pelayan, nah, tua-tua juga, pelayan pujian, terlambat. Nah, me lö hadir zolohe pujian, saya gantikan uhalö pujian. Nah, jadi rencana dödögu, mane awai dania mangandrö, awai mangandrö pembukaan, nah, me gara gö no so ia zolohe pujian da, userakö khönia akha itohugö. Ya, na lö si tohare berarti utohugö manö pujian. Nah, no tohare ia. Awai mangandrö amin, no tohare ia. Mau userakö lö fakha mau wahede do. Ya. Mane wama'ö. Ah, suka-suka manö. Padahal udah no ada sekitar 2 tahun no lasepakati. Ya, dan sebelumnya juga si mane no. Na so zi terlambat diganti yang lain, lö masalah. Ya, pas suatu waktu, nah itulah Tuhan izinkan. Suka-suka manö. Ilo no menewi dögö-dögö. Wah, tu fulaga bakha da satua. Nah, böi fomasi itu ibadah pendalaman Alkitab, ibadah perjamuan suci. Nah, böi fomasi tohugö. Nah, saya di mimbar semenda, nah, sogang ba da börö kurusi labagi dua, kiri kanan. Labagi dua so lala bakha ba da. Mangorö-ngorö ia. Irugi-rugi da, mangorö-ngorö ia. Nah, itu tuh. Böi fomasi, böi tohugö wangehalöŵö. Böi fa'ema daromali. Hagöi si so ndra'ugö bakha ba da, nifataro ndra'ugö. Lö aho ndra'ugö sa'ae. Sampai fakara-kara, betul. Ya, saya pun sudah, ya, saya. Mandiri-ndiri no tahu saya habis ya dah. Hadia utohugö ibadah atau berhenti? Ya, jemaat mohon ibu saya. Mohon ibu. Wih, fomasi halö-halö Zo'aya. Utohugö sa'ae usömi ndra'ugö moroi yaŵa da. Saya pun sudah takut. Karena utohugö no isömi dania So'aya habis dah. Ha. Ba lagi utohugö, ba bisa di pelayanan da So'aya. Akhirnya kami diam, mafondrondrongo manö. Diam, ahono lai dede, puji Tuhan, dari jemaat juga mati mungkin mau ke mana. Ya, tenang semua. Saya juga diam tuh, mengada-ngada diriku. Dalam bila saya tema-tema afuli yang ngere-ngere, ufane mber, wow, wow, sampai tetangga pun si follow mau mira lafeki ada tuh. So zi'o jemaat, börö so jemaat zani'o-ni'o ba gereja göi, so zi'o jemaat iri-iri bero ba zingo ba. Kalau falisi gereja, benci. Mau ya wehede saya. Nah, ya, termasuk keluarganya, ndraononia göi, ya, fao manö fefu. Nah, me no mofanö ahono. Börö ba zinga gereja sopöre, tetangga. Ba zinga gereja, ba zinga gereja. Ha börö alawe i gereja yaŵa. Aner-ner to ba desa. Ya, tapi be ono mora. Mau au. Me no agak tenang. So ba jemaat, bisa. Tatohugö ibadah, lamane, tatohugö. Hana mata televisi dada. Kita kan buka. Tatohugö ibadah. Ya sudah. Nah, saya pikir ya sudah dari Tuhan. Moroi Lowalangi dan dikuatkan. Ya sudah, jalan ibadah. Puji Tuhan, ofeta awal ibadah lagi masalah. Ya sudah. Coba kalau takut, nah, ya boleh somai, ya. Takut jangan-jangan iusu irau ita. Menghadapi singa, tinggal berdoa. Saya, na ba tare itu tödögu sekarang maniri buku, saya. Untung. Ya, untung. Na pelayannya lö si bertobat. Karena itu pelayan, na tohöna ba da'ö pelayan ba da'ö göi. Masih mabuk juga göi pelayannya da'ö. Masih mabuk juga. Lalu manö la angkat dulu. Makanya kita pelayan-pelayan, khususnya colo pujian lagi mabuk saya. Lö ya? Lö ya? Hai, ragu-ragu. Oh iya. Ai, no tiba-tiba dania, no tadoro dogo möi bakha ba ibadah. Ya. Betul. Terutama colo pujian dah ya, pelayan-pelayan ini ya. Dania begitu, so zi lö cocok dania baru. Itu. Itu lewat kamu dulu udah sama ngabul sama. Tinggal masuk dania jemaat. Tinggal itu gumuyau dania. Udah, udah, udah. Ini, ya, jangan takut. Nah, ini ada gua singa, gua jingo, jangan takut menghadapi masalah. Ya, banyak. Saya juga pernah, ya, bercanda-bercanda, main-main bersama Bapak. Aku rukui fuma, bila bakali kui pernah. Tapi no, ya, so ya. Tapi Tuhan tolong. Dalam ini na fadita doko ba tolong taha dah. Na umane fadita berarti tola utaha. Ba na umane gi tenga, falimu ndra'odo. Habis baca menda. Bapak Pendeta, ya. Iya, gogo besar. Nah, berumur-umur dapat ditade. Oya ni baso-basora, oya ni saudara-saudara bakha ba buku. Nah, situ pendeta atau inoni Lowalangi do ba tola utaha. Habis aku hadapi juga, ya, tinggal berdoa. Tinggal berdoa. Bisa dipilih bakarnya ewa lewu. Koko. Asa pujinya itu. Habis lata haji mendo. Jangankan beli bahasa taru, lah biar kau beli bahasa furu nai. Apa usatu? Ai, isebi nono nekhenia. Na tiba na lö da ba, ada nono nekhenia lö. Ifahu lewu atau lö fatapai. Sekali ifahu. Na pakai tenaga dalamnya ba da'ö. Tebus. Atau lö taha. Sekali manö be. Eh, sekali. Saya nggak bisa apa-apa. Aduh. Atau mengada-ngada bakal diriku. Tinggal berdoa. So na bagus sama sa ono matua, baru mahalö daga ba gereja depas. Ini Natal, mafasa gapura, mau ku pagar-pagar, mau ku dulu. Sama sana aku matua. Ilo kecil ini dia, ifadödö ya. Ya kecil gereja. So ya. Hana zi tola manolo, ba. Hana zi tola manolo. Nggak ada. Bapak hadapi singa, tinggal berdoa. Si mane Daniel berdoa, lewu terus berdoa. Mau la ancam, mau la feta'u. Terserah. Nah, saya hanya ambil keputusan ba dödögu. Na Lowalangi zamataro ya'o ba da'ö. Na imane Lowalangi agö da'ö u'agö. Na imane ni awai ginötö biagö da'ö, sudah. Oh, yang mana relanya ini? Begitu, nggak usah takut. Kita juga jemaat ibadah. Jangan takut mau kita diancam, oh, ibadah. Oh, ya, wehede niha difitnah si mane Danieli. Hasimi mengatakan, oh, no ilanggar sudah salah. Latuduh, dijelekkan. Ya sudah, terserah orang bilang. Mau kau hede-hede niha begini, ya sudah, terserah. Berdoa. Lebih baik mangadu. Haleluya. Berdoa. Na ta'ala lö fusiku dah ketahui, Bang. Ya, berdoa. Mangadu. Ya, ikusi ba jingo dania. Ditutup. Ditutup. Itu ada kuasa Tuhan. Tuhan yang menyelesaikan masalah. Keempat, Petrus, Mateo 14. Mateo 14. Banyak contoh-contohnya datang, beberapa kita pelajari. Mateo 14, Petrus yang keempat, Petrus, Petero. Menghadapi angin badai, gelombang, angin badai, udah tenggelam. Hanya berdoa. Mau apa? Di tengah-tengah masalah, angin badai, ada gejolak-gejolak. Siapa yang bisa menolong? Tinggal berdoa. Mateo 14:28. 14:28. Ba itema linia Fetero imane, "Na ya'ugö Tua, ba wa'ö khögu, möido khöu ba dete nidanö." Imane, "Aine." Ba möi tou Wetero moroi ba nowo, Mowaŵa ia ba dete nidanö i'ondrasi Yesu. Ba me i'ila nangi, ata'u ia ibörötegö ahöndrö imane, "He Tua, orifido!" Ba i'anema'ö i'oro'ö dania Yesu, ira'u imane khönia, "He sambö famati, hana wa manofa dödöu?" Mege kadang so wa'aragu-ragu dödö, so wanofa dödö, ragu, hewisa manö ia andre bale. Ayo berdoa. Mangandrö, ada moguna mangandrö ita tanö owi andre So'aya. Ya mira talifusö khö Zo'aya. Hewisa ana aragu-ragu, bimbang, takut. Manofu-nofu manö, oya pertanyaan ba dödö andre. Hewisa dania? Na si mane da'a, hewisa? Na si mane da'a, hewisa? Lö i'ila awai. Ta'era-era manö, ta'era-era manö. Lö i'ila selesai. Mending berdoa. Berdoa. Nah, ini Petrus menghadapi angin badai. Itolo tepat waktu. Ba ginötönia itolo. He sambö famati itolo. Sudah tegera tolo So'aya. Tolo Tua. Sama tolo. Nah, ditolong. Ya, mungkin keadaan kita begitu, lö si tola menolong. Ya sudah, berdoa. Berdoa sore ini. Tebai So'aya. Haleluya. Sudah berdoa. Kelima. Nah, kelima. Ini contoh yang terakhir. Perempuan pendarahan. Mareko 5. Nah, Yobi, Yona, kemudian Danieli, Fetero, kemudian perempuan pendarahan. Ira alawe sendro talu. Ya, ira alawe sendro talu. Ini mereka berdoa di mana pun keadaan. Mau yaŵa ba hili, mau ba dalu nasi, mau ba bade, bakha ba dalu gi'a, mau ba dete danö, di mana pun bisa Tuhan tolong. Haleluya. Bisa Tuhan tolong. Amin. Amin. Bisa Tuhan tolong. Jangan ragu berdoa. Nah, jangan ragu berdoa. Nah, ini Markus 5. Dua ayat lagi. Mareko 5:25. Markus 5:25. Ba so ndra alawe sendro talu pendarahan da'a, me no mewele dua fakhe wa'ara. No erege sibai dödönia ba zodalu-daluni, no ato, ba no ahori ibe'e gana'ania, ba lö zi tosai, no itugu abölö-bölö na. Ayat 27. Ba me irongo da'ö khö Yesu, ba möi ia ba hunö niha moroi furi, ibabaya barunia, imane, "He ha barunia ubabaya, ba aurido." He ha barunia. Ini menyembah, merendahkan, ahe barunia. Ini kalau pakaian imam, dulu bangsa Israel pakaiannya begini, baru sebuah. Nah, he ha ubabaya gahe barunia, hulö zi mane na khöda, hulö zi mane, daster. Sapa manu fitu misto. Gahe baru. Nah, na ubabaya gahe barunia, aurido döhö khögu. Ini perempuan pendarahan menghadapi kemustahilan. Mustahil. Menghadapi penyakit, kebusukan, maaf. Ira alawe andre mege sendro talu. Aduwa-duwa manö ndro. Pendarahan. Pendarahan. Maaf, ini sesuatu yang busuk, aduh. Pendarahan terus, aduh, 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 fekhe. Maaf. Ya, bau busuk, aduh. Kebusukan, kebusukan. Ada dosa busuk. Ama ta si lö baga busuk. Ada dosa so zi tobali ore, So'aya. Hana si mane gamuatagu andre. Lö berubah. Ya berdoa, ena'ö tola berubah. Imane Yesu, "Lö aheta zi sabalö andrö? Na tenga?" Hadia? Hadia? "Lö aheta zi sabalö andrö? Na tenga?" He. Fangandrö, fuasö. Puasa. Fangandrö. Ya, berdoa. Awena aheta dania zi sabalö, ada zi sabalö da'ö talifusö. Mungkin so sabalö coba boya ita masih ada dosa, ada busuk. Ada dosa-dosa tersembunyi, nibi-nibi he. Ya, berdoa. Ya, baru menghadapi kebusukan. Mustahil. Semakin lama semakin parah. Tenga itu budohoi. No me 12 fakhe talifusö. Niha si kayo ndra alawe da'a. Igohi dalu-dalu. Igohi miu, igohi mirai, terus igohi dalu-dalu. Tapi lö döhö-döhö. Kita juga mungkin sudah berusaha. No berusaha ita ke mana-mana. No berusaha So'aya, ulau degegu awai. Tapi tenga itugu döhö. Tenga itugu döhö. Itu gupara. Habis okhötania sampai pada habis. No ahori be gana'ania, habis ahori be. Tapi lö döhö itu gupara. Hatö sabato lala. He. Na u'abaya gahe baru Yesu andre sembuh. Haleluya. Haleluya. Ya, mungkin kita sudah berusaha, tafalala cara, talau cara, tausaha, talau usaha macam-macam. Silakan. Tapi jangan lupa berdoa. Mafena kai röfa Yesu, Yesu aya. Fefu cara nifaluagu andre. Berarti ya guna we fawu'u. Fefu ngawalö halöŵö andre fawu'u tolo So'aya. Nah, ini ayat terakhir. Surat Zinunö. Ya, surat Zinunö 24. Ayat 4. Yo, mungkin ba zura 2 Timoteo imane, "Lafazaŵa danga si lö sinegu tangania moni'ö." Na tafazaŵa danga, itu artinya berdoa. Möi ita yaŵa ba hili berdoa. Menyembah. Menyembah. Tangan suci, hati murni, hati bersih, bisa bertemu dengan Yesus. Mataio. Zinunö 24, Mazmur 24, ayat 4 dan 5. Si lö hadia ia zi faleba ba danga, ba sohahau tödö. Hania zi tola möi yaŵa ba hili, ba ayat 3. So, si lö hadia faleba ba danga, sohahau tödö. Si lö mangalui falimosa, si lö möi ba hölu nafaya. Da'ö zanema howuhowu khö Yehowa, ba fa'atulö khö Lowalangi andrö sangorifi ya'ia. Jadi ini ada berkat-berkat, ibe howu-howu, menyembah. Na lö möi mangandrö, na lö möi mangalulu di dalam Zakharia, kalau tidak salah. Lö dania iduagu howu-howu. Tetaha. Nggak ada pertolongan Tuhan. Berseru berdoa. Banyak berdoa. Imam-imam, Danieli mege tölu kali ma'ökhö. Jangankan wöna tölu kali ma'ökhö talifusö. Eha sakali ma'ökhö angandrö. Angalulu. Kasih waktu. Na ya'aga mangandrö pagi jam 5 sampai jam 6, 1 jam pagi mangandrö. Malam juga berdoa, kalau ada waktu berdoa, menyembah. Ginötö. Uhadapi angi, uhadapi masalah si mane Danieli singo, uhadapi fehede niha, uhadapi tenggelam si mane Yobi, si mane Yona. Hadia ba abölöda ba, si mane Fetero. Semakin lama semakin parah. Ira alawe si tota. Semakin lama semakin oya zolohi ya'ita. Oya zolohi nifuri, oya kamu. Nah, tinggal berdoa. Tinggal berdoa. Atau mamazaŵa tanga Yesu, ayat 4. Atau mangandrö. Di situ ditolong oleh Tuhan. Amin. Amin. Ira alawe si tota, igogohe, ditolong oleh Tuhan. Mo'ao Wetero, ifazaŵa ia So'aya. Mangandrö Yona, itolo ia. Aita moroi ba dalu gi'a. Mangandrö Yobi, i'akui, dua kali lipat ifangawuli zoguna khönia kebutuhan, dipulihkan, ditolong. Yona mangandrö, ibokai ba wanua i'a. Ditolong kembali oleh Tuhan. Mari kita berdoa, saudara. Banyak berdoa. Kita gunakan waktu ha'uga, waktu di saudara berdoa. Di rumah juga berdoa. Ya, di mana-mana bisa berdoa. Ba halö-halöŵö daripada aruru ita fawea-wea. Cerita-cerita. Taheke-hekeni zi tenga ya'ia. No pernah mehekeni zi tenga ya'ia? Daripada sia-sia lelu apa dong? Ya sudah berdoa. Ya. Daripada ba zi lö boto ae, ya, berdoa sudah. Beri kesempatan berdoa. Ya, berdoa. Saya juga ditegur ini, diingatkan. Ya, perbanyak doa, perbanyak mengadu ya. Tuhan tolong kita semua. Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa, kita berlutut, yang bisa berlutut, kita menaikkan satu pujian kepada Tuhan. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kita datang berlutut. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Haleluya. Kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih-Mu, Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Kor, curahkanlah. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Kor, curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Kor, dengan U, dengan U. Kesempatan berdoa. Na mungkin si mane Ayub habis berdoa. Lihat di toröi hadidi ia berdoa. Seperti Yunus, Yona tenggelam, berdoa. Lagi dengan U, haleluya. Kita tidak mampu menghadapi angin badai si mane Fetero tenggelam. Bimbang, so wa'aragu-ragu dödö. Haleluya. Berdoa. Berseru, "Tuhan, tolong Tuhan." Ira alawe si 12 pakai. Semakin lama semakin parah. Berdoa, berseru, "Yesus." Percaya, pasti Tuhan tolong. Mujizat terjadi dengan U. Mujizat terjadi. Haleluya. Haleluya. Buka hati, buka suara, sembah Dia. Haleluya. Apa pun keadaan kita, berseru, "Yesus." Haleluya. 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 Yesus. Mungkin anak-anak hancur. Lala halöŵö, lala zoguna, terpuruk, merosot rohani, lemah. Haleluya, berdoa menyembah Tuhan. Haleluya. Mungkin ada penyakit sowakö. Berdoa tidak mampu, Tuhan. Haleluya. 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 Yesus. Haleluya. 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 Yesus, haleluya. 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 Yesus. Haleluya. Öila keadaan-Ma ya sidang jemaat-Mu, So'aya. Kami tidak bisa apa-apa, Tuhan. Yang jatuh, yang jahat, yang najis, Engkau tolong semuanya, Tuhan. Yang habis-habisan, Tuhan, Engkau tolong, Yesus. Yang banyak air mata, oya gabula dödö, masalah semakin bertambah, Engkau tolong, Tuhan. Haleluya, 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 haleluya. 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 keadaan kami, Tuhan, tolong Yesus, Engkau gembalakan semuanya, Tuhan. Oh, yang sakit Engkau tolong semuanya, Yesus. Yang terpuruk Engkau tolong, Tuhan. So yang areng-areng dödö tolo, So'aya, menghadapi guasinga, So'aya, oya zolohi, So'aya. Oh, kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Tebai ndra'aga, So'aya. Haleluya. Oh, haleluya. Tolong jamah semuanya, Tuhan. Jamah semuanya. Jamah semuanya, pulihkan, kuatkan kami, Tuhan. Mohon belas kasih-Mu, Yesus. Yesus hanya menyembah. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Gembalakan semuanya, Engkau ubah, Tuhan. Yang masih diikat dosa-dosa, Engkau lepaskan, Tuhan. Engkau lepaskan, haleluya. Ampuni, So'aya, haleluya. Haleluya, Engkau barui, Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya, Yesus. Haleluya. Mohon belas kasih-Mu, Tuhan. Mohon kasih sayang-Mu, Tuhan, kebaikan-Mu, Yesus. Oh, haleluya, Yesus, tolong. Semuanya Engkau perhatikan jemaat-Mu, Tuhan. Tidak ada yang binasa, Tuhan, yang tenggelam, tolong semuanya. Coba tahu, coba bimbang, Kau tolong, Tuhan, haleluya. Hanya berserah kepada-Mu, Tuhan, haleluya, haleluya, Yesus. Hanya menyembah, kami tidak bisa apa-apa, Tuhan. Gembalakan kami, haleluya. Pegang tangan kami, peluk kami semuanya, Tuhan, peluk kami semuanya. Engkau menyelesaikan masalah-masalah semuanya, Tuhan Yesus. Hanya berdoa, hanya berseru pada-Mu, Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Yesus, haleluya. Yesus, Yesus, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Engkau ulurkan tangan-Mu, Engkau ulurkan tangan-Mu, Tuhan. Ada belas kasih-Mu, Tuhan. Ada belas kasih-Mu, Tuhan. Mujizat-Mu terjadi bagi kami semua. Haleluya, ada keubahan hidup, Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya, Engkau baru, Tuhan. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Yesus, hanya menyembah, Tuhan. Haleluya, Yesus, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, Yesus, hanya menyembah, hanya menyembah. Haleluya, haleluya, Yesus, haleluya, Yesus. Oh, Yesus, oh, haleluya. Engkau jamah, tolong semuanya, mohon kemudahan-Mu. Oh, haleluya. Mohon kebaikan-Mu, Tuhan. Haleluya. Mohon kasih sayang-Mu, Tuhan. Haleluya. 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 Hanya menyembah Engkau, Tuhan. Haleluya. Hanya menyembah Yesus. Haleluya. Haleluya. Kami tidak mampu, Tuhan. Engkau yang tolong semuanya. Engkau yang membuka jalan semuanya, Tuhan. Engkau yang angkat semuanya. Oh, haleluya. belas kasih-Mu, kebaikan-Mu, Tuhan. Haleluya. Haleluya, Yesus. Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Oh, Tuhan. Pegang tangan kami semuanya, Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Oh, haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus, hanya menyembah Engkau, Tuhan. Engkau tolong semuanya, Bapa. Engkau tolong semuanya, Yesus. Engkau berkemurahan bagi kami semuanya. Ada uluran tangan-Mu, Yesus, ada belas kasih-Mu, ada kasih sayang-Mu, Tuhan, bagi kami. Tolong semuanya, tolong, Tuhan. Haleluya. Hanya menyembah. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Hanya menyembah, Yesus, hanya berseru kepada-Mu, Yesus, Yesus, Yesus. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, Yesusku. Haleluya. Oh, Yesus. Haleluya. Haleluya, hanya menyembah Yesus, Yesusku. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Yesus. Haleluya. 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 Hanya menyembah Engkau, Yesus. Hanya menyembah Engkau, gembalakan semuanya, Tuhan. Engkau tolong semuanya, Tuhan. Engkau buka jalan semuanya, Tuhan. Haleluya. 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 Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah, besar anugerah-Mu. Da tafuli talamanö yang dari awal dan undang ita talamusi to mafefu. Ku ada sebagaimana ku ada. Kita bangkit berdiri semuanya. Ku ada sebagaimana ku ada. Berdiri menghadap tahta-Mu. Berdiri menghadap tahta-Mu, Bapa. Semua karena anugerah-Mu. Semua karena anugerah-Mu yang telah selama untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah-Mu, semua karena anugerah-Mu tercurah bagiku. Besar anugerah-Mu, besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah besar anugerah. Kor dengan U, kor dengan U. Haleluya. Hanya berdoa, hanya berdoa. Apa pun keadaan kita, hanya berdoa, hanya menyembah. Lö hadia fa'abölö lö talifusö, kecuali berdoa. So zomasi Mama Jawa Tengah, angkat kedua tangan, angkat kedua tangan, serahkan apa pun itu masalah, serahkan dalam tangan Tuhan. Semakin hari dengan U. Haleluya. Haleluya, kita sembah Dia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Hanya menyembah Tuhan. Lö hadia fa'abölöma So'aya, kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak mampu, haleluya. Oh, haleluya, Yesus. Yesus, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, mohon belas kasih-Mu. Mohon belas kasih-Mu, Tuhan. Jamah, jamah semuanya, Engkau kuatkan semuanya. Pulihkan, angkat semuanya, Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Terima kasih, Tuhan. Oh, kuatkan kami. Kuatkan kami, tolong semuanya. Mohon belas kasih, Tuhan. Mohon uluran tangan Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Turunkan tangan. Terima kasih, data betul dan ada. Terima kasih. Semua belas kasih-Mu, Tuhan. Semua kemurahan-Mu, anugerah-Mu bagi kami. Engkau tolong apa pun keadaan kami siang jemaat-Mu. Engkau tolong, Engkau gembalakan semuanya. Haleluya. Haleluya. Yang sakit Engkau tolong, Tuhan. Haleluya. Jamah Engkau sembuhkan. Na oya So'aya zi no amaedola zingo si dödödödö. Na oya So'aya wolohi oya nangi oya bade So'aya zohorogö ya'aga. Oya ngawalö gabula dödö Tuhan, tolong semuanya. Haleluya, Engkau beri kemenangan bagi kami. Haleluya. Kami berdoa buat seluruh sidang jemaat-Mu, ötolo So'aya, öbe wa'abölö Bapa Mameri sekeluarga iraononia öfahu'ö, baik ga'oda So'aya, baik gatoni göi ötolo So'aya, Aro juga Engkau tolong berkati semuanya. Kau jaga örorogö ölumö ba nara gafimö So'aya, öbe wa'abölö göi Bapa Mameri, Bina Meri So'aya, semakin sungguh-sungguh mengasihi Tuhan, öbokai lala razaki howu-howu si otarai dödö ba wa'aurira So'aya. Baik juga Bapa Mamurni, Engkau tolong berkati juga, Engkau jaga lindungi Bina Murni juga, Engkau tolong semakin lebih sungguh-sungguh mengasihi Engkau Tuhan. Baik anak-anak mereka juga Murni juga, haleluya, Lince juga Engkau tolong, haleluya, baik Restu Putra Engkau tolong juga, haleluya, Rita juga Engkau tolong semuanya Tuhan, Engkau berkati juga, haleluya, semuanya masa depan indah di dalam Tuhan senantiasa, haleluya. Si mane göi So'aya kami berdoa untuk Bapa Ma Jeffrey sekeluarga, Bina Jeffrey juga Tuhan tolong, Engkau beri kekuatan juga. Öbe wa'abölö khö Bapa Ma Jeffrey, Engkau ubahkan juga Tuhan, Tuhan tolong. Baik Jeffrey juga, Julfan juga Engkau berkati, tolong masa depan indah. Baik juga Murni juga Engkau tolong juga Bapa. Haleluya, Yordan juga Engkau tolong juga. Baik juga anak yang baru lahir juga Engkau tolong berkati semuanya Tuhan. Dalam naungan tangan kasih setia Tuhan. Buka jalan dalam setiap pergumulan, Engkau berkemurahan atas hidup mereka. Baik juga Ibunda Nusa sekeluarga Engkau berkati, Engkau tolong Tuhan jaga lindungi. Baik juga Nusa, haleluya, Nathan juga semakin sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Daud juga Tuhan tolong juga, haleluya, Pasra juga Engkau tolong. Kembali Nusa Taufik juga semakin mengasihi Tuhan. Engkau berkati usaha-usaha mereka, buka jalan dalam setiap pergumulan. Engkau gembalakan mereka. Ibunda Ferdin juga Engkau tolong. Bapak Ma Ferdin jamah juga lembutkan hatinya Tuhan. Haleluya. Sehingga bisa semakin mengasihi keluarga, bisa bersungguh-sungguh Sungguh-sungguh suatu waktu bisa ibadah melayani kepada Tuhan senantiasa. Baik juga Ferdin juga, Ananda juga, Engkau tolong berkati juga Tuhan. Buka lala rezekira dan sebalik noro dödöra So'aya. Engkau tolong jamah buka jalan semuanya Ibunda Rika. Engkau tolong juga berkati juga nikah buah nikah mereka. Engkau tolong, Engkau perbaiki semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Tuhan tolong Ibunda Kak Yusuf, Tuhan tolong jamah. Engkau sembuhkan juga, kuatkan Tuhan. Haleluya. Tetap berserah dalam tangan kasih setia Tuhan. Baik juga Tuhan, Ibunda Vivi, Engkau tolong juga, Bapak Mama Vivi, Engkau tolong juga, jamah juga Tuhan, nikah mereka Engkau satukan, Engkau pulihkan Tuhan, haleluya, haleluya. Di mana pun berada, biarlah Roh-Mu Tuhan yang menyatukan semuanya. Baik juga Vivi juga Engkau tolong juga, haleluya. Juwita juga Engkau tolong juga Tuhan, Engkau berkati juga, haleluya. Rius baik juga, haleluya. Foris, Engkau tolong semuanya Tuhan, keluarga mereka. Engkau berkati, buka jalan dalam setiap kebutuhan pergumulan mereka Tuhan, tolong, haleluya. Orang tua mereka Tuhan tolong juga, haleluya. Baik juga Ibunda Putri juga Engkau tolong berkati juga anak-anaknya juga. Viviana juga Jelita Engkau tolong gembalakan senantiasa. Semua benar Gavi So'aya, buka jalan dalam setiap pergumulan. Mohon kemurahan Tuhan, mohon kebaikan Tuhan senantiasa. Haleluya. Si manö göi So'aya kami berdoa buat saudari Moni juga. Engkau berkati juga. Engkau tolong gembalakan kehidupannya. Beba boleh kuatkan Tuhan. Ada ya zi tobali sakit penyakit dalam tubuhnya. Tuhan jamah, Tuhan sembuhkan, mujizat-Mu terjadi, pulihkan, kuatkan. Semua kebutuhan-kebutuhan Engkau cukupkan. Menghadapi masalah-masalah, menghadapi dosa, menghadapi auman singa. Ada zingo si dödö-dödö beba, boleh si bohou Tuhan. Tolong Tuhan berkemurahan dalam hidupnya. Terima kasih Tuhan. Baik juga Ibu Ina Julfan juga. Bapak Ama Julfan, ötolo So'aya Engkau gembalakan juga. Haleluya, hari yang akan datang bisa ibadah, bisa melayani bersama-sama, semakin tekun, semakin setia di dalam Tuhan. Engkau berkati anak-anaknya juga, Erasman juga, Putri juga, Engkau tolong Tuhan, yang baru lahir juga, Engkau berkati semuanya, Engkau gembalakan semuanya. Terima kasih Bapak Ama David juga, Ibunda David, Engkau tolong anak-anak mereka, David juga, Raffi juga, Markus juga, Engkau tolong, baik juga Putra juga, Junieka juga, Engkau tolong semuanya, Engkau berkemurahan atas mereka, gembalakan semuanya, Engkau mengasihi semuanya Tuhan, buka jalan dalam pergumulan. Baik juga Gustari juga orang tuanya Engkau tolong, Ibunda Gamara ya, Bapak Ama Gamara. Engkau gembalakan semakin sungguh-sungguh mengasihi Tuhan, ketuk pintu hati mereka Tuhan, kembalikan dalam penggembalaan semuanya, semakin mengasihi Engkau. Haleluya, haleluya. Baik keluarga Ama Ina Arka juga Engkau tolong, Arka juga Tuhan berkati. Haleluya, lembutkan hati mereka Tuhan. Oh haleluya, Engkau kembalikan dalam penggembalaan semua yang masih belum setia, yang belum tergembala Tuhan, berkemurahan, ada panjang sabar Tuhan. Baik juga, haleluya, keluarga Bapak Ama Ina Refu juga Engkau tolong Tuhan. Ada zi tobali halangan kendala, biarlah Tuhan tolong beri kemenangan. Semuanya bisa disegarkan, tetap mengutamakan Tuhan hari yang akan datang senantiasa. Si manö göi So'aya kami berdoa buat Ibunda Obe sekeluarga, Bapak Ama Obe, iraononia göi baik Obe Tuhan Engkau berkati. Kelly juga Happy Engkau tolong, haleluya, Jelita juga Engkau tolong, haleluya, gembalakan. Baik juga ya Sherman juga Engkau gembalakan senantiasa. Tolong Tuhan, ulurkan tangan-Mu. Haleluya, anak-anaknya juga Engkau gembalakan semuanya Tuhan. Tetap di dalam Engkau. Haleluya, jangan sampai Tuhan terpengaruh dengan dunia-dunia. Haleluya, biarlah Tuhan yang tolong senantiasa. Haleluya, haleluya. Terima kasih Ibu Ina Nurul, Tuhan tolong juga sembuhkan sakit penyakitnya. Engkau jamah, beri kekuatan, beri panjang umur, ulurkan tangan Tuhan dalam hidup mereka. Ibu Ina Seri, Tuhan tolong anak-anaknya juga Tuhan. Baik, haleluya, Yudi, baik juga, haleluya, Wawan, Engkau tolong, Meni, Engkau tolong juga, Ida, Engkau berkati semuanya, gembalakan semuanya Tuhan. Tidak ada yang terlewat, semuanya ditolong oleh Tuhan. Haleluya. Masa depan indah Tuhan sediakan. Baik juga keluarga Bapak Ama Ina Feli, Engkau tolong anak-anak mereka, baik Denny, Christian 1, Christian 2 juga Engkau tolong juga. Haleluya, Engkau gembalakan semuanya juga Tuhan yang tidak disebut nama. Engkau berkati, Engkau tolong semuanya semakin mengasihi Tuhan, tetap tergembala di dalam Engkau senantiasa. Terima kasih. Haleluya, seluruh kami juga sidang jemaat-Mu, hamba-Mu sekeluarga juga Engkau berkati, tolong orang tua, beri kekuatan, kesehatan. Nikah buah nikah orang tua Tuhan, tolong segala kebutuhan kami Engkau sediakan Tuhan. Para pelayan-pelayan-Mu semakin lebih sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Gembalakan semuanya. Negara kami Indonesia kami serahkan dalam tangan Tuhan. Engkau jaga, lindungi, gembalakan. Haleluya, peliharakan Tuhan. Baik Pulau Nias kami Tuhan, dan Nihade menghadapi pandemi hari-hari ini, dunia goncang. Haleluya. Biarlah kami semakin tetap berserah pada Tuhan dan Tuhan yang menolong semuanya senantiasa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih, haleluya. Ini doa kami. Baik juga keluarga Ibu Ina Rama, saudari lain juga Engkau tolong berkati juga yang mengikuti ibadah lewat siaran tunda, baik juga lewat telepon, baik juga saudara Nini juga Engkau tolong berkati semuanya. Tetap gembalakan di dalam Engkau. Engkau berkemurahan senantiasa, Tuhan. Buka jalan dalam setiap pergumulan, mujizat-Mu nyatakan di tengah kami semuanya. Kami hanya berdoa berserah kepada Tuhan dan Tuhan mengulurkan tangan bagi kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Tetapkan firman-Mu dalam hati kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Kita akan menaikkan satu pujian kepada Tuhan dari nyanyian Puji Nuna, kita nyanyian 34. So'aya Yesu si lö tebulö. So'aya Yesu si lö tebulö, si lö tebulö, si lö tebulö. So'aya Yesu si lö tebulö, lö tebulö, götö-götö wa'ara. Haleluya, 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 haleluya. Tuhan Yesus tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tidak berubah Tuhan Yesus. Tuhan Yesus tidak berubah, tak berubah selama-lamanya. Haleluya, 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 haleluya. Terus Yesus, haleluya. Pengumuman ibadah seperti biasa hari Kamis, pendalaman Alkitab Perjamuan Suci jam 4 sore. Pelayan untuk pujian hari Kamis, Bapak Ama Meri. Kemudian untuk pelayan kolekte, Ibu Ina Putri dan Saudari Moni. Ibu Ina Putri dan Saudari Moni. Baik. Musik Bapak Ama Jeffrey. Tuhan tolong kita semuanya. Kita bangkit berdiri dan tolong musik dulu, kita selesaikan ibadah kita. Terima kasih Tuhan, semua kasih sayang kemurahan Tuhan bagi kami. Sudah Tuhan tolong, kuatkan kami hanya berdoa dalam keadaan apapun. Kami percaya ketika kami berdoa, begini itu mengada aga, maka di situ ada pertolongan Tuhan senantiasa. Terima kasih Tuhan, gembalakan kami semua. Seluruh ibadah hari Kamis, pelayanan minggu-minggu seterusnya, kami serahkan dalam tangan Tuhan. Engkau tolong bukakan firman-Mu, pakai kami semuanya. Jiwa-jiwa yang sudah undur si no tebai So'aya si no oya arörö dödö, Engkau ketuk pintu hati, gembalakan semuanya. Kembalikan dalam penggembalaan. Mohon belas kasih Tuhan senantiasa. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus. Haleluya. Terima kasih, haleluya. Ba zi lö arö fabali-bali ndra'aga, ya'ugö nawöma mangawuli dengan selamat, falukha ndra'aga ba keluarga ma si fao wa'aua dödö. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Sidang jemaat masih pada Zo'aya, dan tatema howu-howu. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kehidupan kita mulai saat ini sampai selamanya. Maranatha, Tuhan datang kedua kali. Terima kasih. Kami juga berdoa untuk Bapak Ama Ivan juga Ciliwu yang sakit, Engkau tolong apapun keadaannya. Tuhan tolong, Tuhan, segala sakit penyakit kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa sembuhkan, bilur-bilur-Mu berkuasa, Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semuanya.